Сатабыл Тааттатааҕы оҕо айымньытын дьиэтин иһинэн былырыҥҥыттан Тиэргэн баһаатайа диэн лааҕыр үлэлиир. Бу лааҕырга навигатор сайт нөҥүө 205-тэн тахса оҕо суруттаран, бэс ыйын тохсус күнүттэн Тиэргэн баһаатайа аанын арыйбыта. Тааттаттан сюжеты көрүҥ. Хас күн аайы сарсыарда 11 чаастан сынньалаҥ паарката оҕонон туолар. Манна сааһыттан тутулуга суох кырачаан дьонтон саҕалаан орто кылаас оҕолоро эмиэ бааллар. Сатабыллааҕы ситик түмсүү көхтөөх оҕолоро баһаатай аатын сүгэн алта бөлөҕүнэн оҕолору күнүс биир чааска диэри аралдьыталлар, араас дьарыктары, оонньуулары ыыталлар. Мин манна сөбүлээбитим үөрэ-көтө сүүрэрбитин, ымчыыстары көрсүбүппүт, квест анньуу, доҕордору булуохха сөп. Футболбут, квест ааһабыт, уонна Хадайга экскурсиялаабыппыт. Баһаатайгыт аата кимий? Вика! Вика үчүгэй да? Дьиэбэр хаһан да сытааччым оҕонноор, таһырдьа үлэлиибин или онно-манна барарбын сөбүлүүбүн. Дьиэҕэ табын олус сөбүлээбэппин. Наһаа ыһылаа, ситии баайы, таскаатыйам эрэ сытар куһаҕан баайы. Ол иһин манна лучше дворы вожатыйга лааҕырга вожатыйдаабытым ордук дии санаатым. Үчүгэй баҕайы. Баһаатай Вика бэйэтэ үс балтылаах буолан оҕолору кытта биир тылы дэбигистик булар. Алик Григорьев эмиэ оҕо көрө үөрүйэх киһи, биэс оҕолоох ыал улахан киһитэ. Оҕолорун бастаан утаа кыбыстар буоллахтарына билигин быдан аһаҕастар, кэпсээннэрэ күн аайы элбээн иһэр диэн санаатын үллэстэр. Уларыы бөҕөтө буолла. Олох бээлэр баслан кэлэн олох хавуллан олох олох ынырык серьезныйдар этилэр. Мин ынык ынык мынык тураллар индия курдук. Ана типа мен мен чугаһан я мынык кэпсэтэн алтыһан иһэрдим. Аны бээлэр мынык арыйан берердим. Билин ол наша диол үөрэ көтө жаллар олох. Аһаҕастар. Манна еще байтык онньуулар. Туох эрэ интириэһинэйи билэбит. Эккирэтиһэ. Өссө туох эрэ кэпсиибит. Белки орешки оонньуубут. Алига папа диибит, онно улаана тугу эрэ кэпсээн оонньооччубут. Бу курдук оҕолорбут күннэрин халтайга бараабакка, телефоҥҥа умса түһэн сыппакка, оонньуу, көр, алтыһыы, сатабыл арыаллаах үтүө күннэри атаараллар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.